Hai, salam sejahtera semua. Bertemu lagi kita di dalam renungan harian hari ini. Hari ini saya ingin berkongsi mengenai bekerja selagi masih siang. Ya, bekerja selagi masih siang. Di dalam Yohanes 9 ayat 4, Yesus berkata, selagi siang kita mesti melakukan tugas Dia yang telah mengutusku. Malam akan tiba apabila seorang pun tidak dapat melakukan apa-apa lagi. Saudara dan saudari, pada minggu lepas kita telah mengakhiri kelas pemuridan Truth yang telah berlangsung selama 11 sesi. Puji Tuhan untuk penyertaan semua anak-anak Tuhan yang melayani, baik dari para EJK, mentor, inspektor, pengajar, dan juga penyertaan semua pelajar. Saya sangat diberkati dengan pelayanan yang diberikan baik secara langsung ataupun tidak langsung. Begitu juga saya merasa sangat terdorong terutamanya melihat para youth kita yang melayani Tuhan bersungguh-sungguh ya di dalam kelas pemuridan ini. Dan ini saudara mengingatkan saya bahwa kita semua tanpa mengira umur, tanpa mengira latar belakang, tanpa mengira pangkat, kita boleh melayani Tuhan dan juga sesama. Saudara dan saudari, bekerja untuk Tuhan ini bukan hanya terhad kepada pekerja gereja ataupun pastor dan pemimpin yang melayani Tuhan secara sepenuh masa. Karena kita semua sebagai orang yang percaya mempunyai panggilan yang sama, yaitu amanat yang sama yang tertulis dalam Matius 28 ayat 19 hingga 20. Oleh itu, pergilah, jadikan semua bangsa muridku, baptislah mereka dengan nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ajarlah mereka supaya taat akan segala perkara yang telah kuperintahkan kepadamu. Aku akan sentiasa bersamamu hingga ke akhir zaman. Panggilan pekerjaan ini adalah untuk kita semua yang sudah percaya kepadanya. Saudara, apakah kita sudah melakukan bahagian kita? Dimanapun kita berada hari ini, baik sama ada kita berada di college, sama ada kita sedang bekerja, di rumah, dimanapun, percayalah Tuhan telah menempatkan kita secara strategik sekali untuk melakukan panggilan ini. Seperti yang saya katakan tadi di dalam kelas pemuridan kita melakukan pekerjaan pelayanan baik dari intern, mentor kita yang masih muda kepada youth yang belajar dan sudah bekerja. Bahkan kita juga ada mentor yang sudah berkeluarga. Bukan di dalam kelas seperti ini sahaja, terlebih lagi di luar sana ya kita mengerjakan panggilan ini selagi masih siang, karena malam akan tiba dan kita tidak akan dapat melakukan apa-apa lagi. Hari ini saudara, ada 3 langkah yang saya ingin kongsikan bagaimana kita boleh bekerja dengan efektif selagi masih siang. Yang pertama adalah bekerja dengan pimpinan Tuhan. Yesaya 65 ayat 24 berkata, sebelum mereka berseru kepadaku, aku sudah menjawab. Sewaktu mereka berkata-kata, aku sudah mendengar. Saudara, sangat penting untuk kita bertanya kepada Tuhan setiap hari tentang apakah yang perlu kita lakukan, apakah langkah seterusnya yang perlu saya ambil. Karena apa saudara, di dalam kehidupan kita, di sekeliling kita ada memang terlalu banyak pekerjaan baik yang kita boleh lakukan. Tetapi mana satukah yang menjadi bahagian kita? Mana satukah yang Tuhan panggil kita secara khusus untuk kita lakukan? Nah, jika kita tidak memberikan waktu untuk bertanya kepada Tuhan, kita mungkin saja menjadi terlalu sibuk sehingga menyiapkan segala pekerjaan ini dan kita tidak dapat mencapai hasil yang maksimum. Ya, karena kita perlu menyiapkan tugasan ini dengan cepat. Seterusnya, kita pergi kepada tugasan ini dan kepada tugasan yang berikutnya. Nah, di dalam kehidupan kita juga kita sering bergelut dengan pelbagai masalah kerana kita tidak berseru kepada Tuhan dan juga tidak berkata-kata kepada Tuhan. Tuhan, adakah saya patut pergi? Adakah ini keputusan yang tepat Tuhan? Saudara, Tuhan tidak meminta kita melakukan sesuatu yang rumit ya sebelum Dia membantu kita. Di dalam firman-Nya tadi Dia berkata, sebelum mereka berseru kepadaku, aku sudah menjawab mereka. Sewaktu mereka sedang berkata-kata, aku sudah mendengar. Jadi hari ini saudara, mintalah pimpinan daripada Tuhan. Bertanya, berseru kepada Tuhan. Berikan waktu kepada Tuhan untuk berbicara kepadamu, dan pimpinan Tuhan dalam hidup kita setiap harilah yang akan membolehkan kita bekerja dengan efektif selagi masih siang. Hal yang kedua untuk bekerja dengan efektif selagi masih siang adalah bekerja dengan tekun. Kita akan membaca daripada 2 Timotius bab 2 ayat 3 hingga 6.
ayat 3 hingga 4, kamu mestilah ikut serta menanggung kesusahan sebagai seorang askar yang baik di bawah Kristus Yesus. Seseorang yang memegang tugas dalam peperangan tidak melibatkan dirinya dengan hal ehwal kehidupan ini, supaya dia mendapat keredaan orang yang mengambilnya sebagai askar. Sebagai orang yang sudah dipanggil Tuhan, kita mesti mengerjakan panggilan kita dengan tekun dan juga terfokus. Ya, ini karena banyak hal di sekeliling kita yang boleh mencuri perhatian kita, sehingga begitu senang untuk kita memesong ke kiri dan ke kanan. Nah, saudara, berapa banyakkah waktu yang kita sudah buang selama ini karena kita membiarkan diri kita, perhatian kita dicuri oleh hal-hal dunia ini? Secara pribadi, saudara, kita sendiri sudah tahu apakah perkara-perkara di dalam hidup kita secara pribadi yang menghalang kita untuk tekun dan fokus kepada panggilan Tuhan dalam kehidupan kita. Ya, kita tahu itu, cuma terpulang kepada kita untuk mengakui dan membuat keputusan untuk melepaskan semua itu. Untuk kita bekerja dengan tekun juga, saudara, kita juga mesti mempunyai roh penguasaan diri. Di dalam ayat 5 berkata, demikian juga jika seseorang menyertai pertandingan olahraga, dia tidak akan mendapat mahkota kemenangan, melainkan dia bertanding mengikut semua peraturan. Untuk mengikut semua peraturan di dalam sebuah pertandingan, saudara, memerlukan penguasaan diri yang baik. Kerana jika kita tidak dapat menguasai diri, maka hal-hal lainlah yang akan menguasai kita. Jadi marilah kita menjadi pekerja yang tekun, kita menjadi pekerja yang fokus dan menguasai diri. Ya, dan di dalam ayat 6 berkata, petani yang telah bertungkus lumus, pasti dialah yang pertama menikmati hasil tanaman. Saudara, selagi masih siang, mari kita bekerja dengan tekun. Langkah ketiga, saudara, untuk bekerja dengan efektif selagi masih siang ialah bekerja selagi kita masih kuat dan sihat. Yesus berkata kepada Simon di dalam Yohanes 21 ayat 28, sesungguhnya aku berkata kepadamu, sewaktu muda kamu mengikat tali pinggangmu lalu pergi kemana-mana yang kamu mau. Tetapi semasa tua nanti kamu akan menghulurkan tangan dan orang akan mengikat kamu lalu membawamu ke tempat yang kamu tidak mahu pergi. Yesus mengatakan hal ini kepada Simon sewaktu dia berpesan kepada Simon untuk memelihara domba-dombanya dan memberikan mereka makan. Ya, seringkali kita hanya mahu memberi komitmen dengan serius apabila kita sudah bersedia. Kan, kita seringkali, saya belum bersedia, belum tiba waktunya, saya rasa saya belum bersedia, tunggu saya bersedia. Sayangnya saudara, Tuhan tidak pernah berkata bila kita bersedia dia akan memanggil kita. Kan kerana waktunya adalah milik Tuhan. Apabila Tuhan memanggil, dialah yang menyediakan. Persoalannya saudara, adakah kita siap untuk meletakkan kepercayaan kita kepada Tuhan dan bukan kepada kekuatan dan kemampuan kita secara pribadi? Berapa banyakkah peluang-peluang yang sudah kita lepaskan? Berapa banyakkah peluang-peluang baik yang sudah terlepas di hadapan kita kerana kita belum bersedia? Ya, buat anak muda, para youth, jika Anda bertanya bilakah waktu yang terbaik untuk saya melayani Tuhan, jawapannya adalah sekarang. Ya, di saat kita masih muda, di saat kita masih kuat, penuh tenaga, penuh kreativiti, berilah waktu mudamu, berilah yang terbaik untuk Tuhan, supaya satu hari nanti apabila kita sudah tua dan tidak mempunyai tenaga yang banyak lagi, kita sudah tidak kuat lagi, kita boleh melihat ke belakang dan berkata, saya sudah memberikan yang terbaik di masa mudaku. Ya, buat yang sedang belajar ataupun bekerja, apapun yang kita sedang lakukan pada hari ini, marilah kita melakukan yang terbaik. Ya, di dalam Kolose 3 ayat 23 berkata, lakukan segala kerja dengan sebulat hatimu untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Dimanapun fasa hidup kita hari ini, selagi kita masih kuat, selagi kita masih sihat, saudara, marilah kita mengerjakan panggilan Tuhan untuk kita dengan melakukan yang terbaik, selagi hari masih siang. Saudara dan saudari, minggu lepas kami menerima berita sedih di mana seorang rakan sekerja kami, iaitu Serincong, rakan sekerja kita di DUMC telah meninggal dunia setelah beliau koma selama 2 minggu lebih.
Semasa menerima berita sedih ini, saya teringat perbualan terakhir kami menerusi WhatsApp semasa MCO. Dan saya mengingat bahwa beliau adalah seorang klik yang selalu ceria, selalu memberikan senyuman, selalu memberikan yang terbaik di dalam pelayanan, dan selalu dan tidak kisah untuk to go for an extra miles dalam pelayanan pekerjaan yang dia lakukan. Dan ini adalah perbualan kami seperti yang ada di screen ini. Dan ketika itu saya mengucapkan terima kasih kepada beliau atas pelayanannya, dan apa yang dia balas itu mengatakan bersama-sama kita bekerja keras, bersama-sama kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Saya pasti ini adalah satu peringatan yang sangat bermakna untuk saya secara pribadi, menjadi peringatan apapun keadaan kita, apapun yang sedang kita hadapi, kita mestilah bekerja selagi masih siang, memberikan yang terbaik, melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Karena apabila malam tiba, kita sudah tidak dapat melakukan apa-apa lagi. Jadi saudara, 3 hal yang saya kongsikan tadi untuk kita bekerja selagi masih siang dengan efektif. Yang pertama ialah bekerja dengan pimpinan Tuhan. Yang kedua adalah bekerja dengan tekun. Dan yang ketiga, bekerja selagi kita masih kuat dan sehat. Ya, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, Bapa yang baik, terima kasih Tuhan untuk hidup yang telah Engkau berikan kepada kami. Bapa, terima kasih kerana Engkau yang terlebih dahulu Bapa melayani kami. Terima kasih ya Tuhan kerana Engkau terlebih dahulu Tuhan telah memberikan yang terbaik untuk setiap pribadi kami ya Tuhan. Bahkan Tuhan Engkau yang memberikan hidup-Mu ya Tuhan, yang terbaik ya Bapa di atas kayu salib sehingga kami dapat beroleh hidup. Tuhan Engkau juga telah bangkit daripada kematian dan memberikan kami hidup yang kekal di dalam kebangkitan-Mu. Terima kasih Bapa Syurgawi. Tuhan, saya berdoa dimanapun kami berada pada saat ini, di dalam setiap fasa kehidupan kami, apapun hal-hal yang sedang kami hadapi, baik kepada kami yang mungkin berada di tempat di puncak gunung yang tinggi, ataupun ada di antara kami berada di lembah yang dalam. Tuhan, bantu kami ya Tuhan, capai tangan kami ya Bapa, bantu kami untuk bangkit daripada keadaan kami dengan siap ya Tuhan untuk bekerja buat Tuhan, untuk melakukan yang terbaik selama hari masih siang. Tuhan, saya berdoa agar kami menjadi umat-Mu yang dapat seize every opportunity, yang dapat seize Tuhan setiap waktu siang yang kami miliki. Tuhan, kami mau bersyukur untuk setiap detik nafas yang kami miliki. Bapa, kalau pada saat ini ya Tuhan kami memerlukan hikmat, kami memerlukan kekuatan, tuntunan daripada Tuhan. Lord, biarlah tangan-Mu mencapai kami. Lord, You will meet us, Lord, di dalam kami mencari Tuhan, pergi kepada-Mu ya Bapa Syurgawi. Terima kasih Tuhan, terpujilah nama-Mu Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Haleluya saudara, begitu renungan kita pada hari ini, semoga diberkati dan jumpa lagi dalam renungan yang akan datang. Tuhan memberkati.